Pag bilisan yan. Delikado yan puputok. Pakibilisan, pakibaba sa tubig. Delikado yan. Delikadong puputok yan. Yan. Ay nako, ayaw mamatay yung apoy. Delikado yan. Ayaw mamatay yung apoy, oh. Pihira, ayaw mamatay yung apoy. Dapat may isang tao punta doon. Patayin yung apoy. Lusubin na yan, dapat lusubin yan. Delikado yan. Ayaw talaga mamatay yung apoy, oh. Delikado to.